Ae o le a tatou o atu i ai i i, tatou omai laia tatou talanoa. A e, o le a ou taumafai e ta atoa mai le amataga seia tatou taunuu lava ina ua tali le Afioga i le Alii Palemia, tali ma le Fofoga Fetalai, a, ma tapuni aloaia ai loa ma le tatou mataupu ia i le tulaga e pei ona i ai analeila. I le faaiuiu o le tatou galuega ananafi, sa saunoa mai ai lau Afioga i se faamoemoe o le aso o le a fai ai se sueina o toto pe a i le vaega lea o le faaaogaina o vailaau solitulafono, drugs. Lau Afioga e faanoi atu po o fea se tulaga e mafai ona oo ai se tatou faasoa i lea tulaga. Ae i lou sui usufono, ua ou alu i le matou aiga anapo, a ua ou lagona lava le popole, ma e le i maua foi po o le saunoaga ma le faasilasilaga a lau Afioga, o se faasilasilaga foi lea o le a fai i le finagalo lotomalie o le sui usufono, po o aumai faapoloaiga o se mea lea e ao ona fai. O itu la ia e le i manino lelei i ai. Faamolemole lau Afioga, o lou sui usufono, ou te fia malamalama i le tulaga lea ua saunoa mai ai lau Afioga i le aso ananafi. Po o se faiga lea faamalosia, mandatory, po o se faiga o le loto malie. O lea e malamalama lelei le naunautaiga o le tatou Malo ina ia tineia le tulai mai o le sasao o le faaaogaina o vailaau faasaina i totonu o le tatou atunuu. Ae i ai lava vaega lau Afioga e popole ai lava le taofi i le tamaliiaga o le tagata ma le puipuiga o na itu. Ia ma le itu lea lau Afioga, e i ai ni aafiaga o le tofi faipule pe a le faia le mea lea. E pei o itu uma ia ua lalaga mai i le mafaufau, ia ona ou faapea ai lea, e sili lava le avatu i luma i lumamea pe faamalamalama mai foi e lau Afioga, ia po o se taimi e talafeagai ai, ona o lea ou te iloa o lo o faagasolo le tatou galuega. Ia, o se mataupu lea ma le faaaloalo i lau Afioga. Malo faafetai i lau Afioga i le Afioga i le Fofoga Fetalai, fia maua se Ia, o le a avanoa. tuu atu le avanoa leaga o lea e tulai mai le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Faafetai, faafetai i le Atua i lenei foi taeao fou ua tatou alafai mai i fanuga lelei o le a amatalia le tatou galuega e pei ona faatulagaina, faafofoga tapuai foi a si o tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mataupu lenei o le tatou drug test ua maea ona faalauiloa aloaia i le atunuu. O lo o amatamea ai le Matagaluega a Aufaigaluega a le Malo, PSC. It's a new mandate ua tuu i totonu tagata faigaluega uma a le Malo ona o le popolega o le Malo i le mea ua tulai i le taimi lenei. Ma ua uma ona faalauiloa aloaia le tulaga lea, so o se tagata faigaluega a le Malo e tatau ona tapa le mea lea nei e amata i le lumanai. E aafia uma ai lava tatou. Ma e le o se mea la na faapea na faatoa tupu ifo ina ua tulai mai tulaga ia ua matauina. Ua uma ona fai le faasilasilaga aloaia, ma ua uma foi ona faasolo, le faatasi le faalua, o la ua amata uma i Matagaluega a le Malo, Leoleo, FESA ma Matagaluega uma, lea la ua taamilo mai i inei ia tatou, a o maua le avanoa tatou te fono faatasi ai, lea na ala ai ona ave lau talosaga i le Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o le avanoa la lenei mo tatou uma. O au lava na muamua fai le test ina ua tatala aloaia le tatou faamoemoe lenei. O lou talitonuga e tatau ona vaai mai le atunuu i le tuga o le mea i le taimi lenei, e tatau ona tatou tulai e fai le laveai mo Samoa. O le ala lea o lou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ua uma ona talanoa faafia foi i totonu o le Kapeneta le auala e fai ai, ma o lea ua faasolo. O le auala foi, tulou lava le faafofoga mai a Samoa, pau lea o le auala tatou te agai ai e tineia faatasi le mea lea na tupu. Ananafi lau Afioga leaga o lea sa matou o e vaai le mea o lo o i ai le mataupu la e tupu i uta i le falemai. E matautia, e matautia le mea la ua tulai i le atunuu i le toatele ma le anoanoai o tagata ua aafia mafaufau ona o le mataupu lea. Ia e le o se mea e avane ai, e i ai le aiatatau a le tagata lava ia i lona lotoifale. Ae a taunuu mai loa i le faatulagaga o tagata faigaluega a le Malo, o le mea la lea e tatau ona usitaia, aua ne i i ai se tagata faigaluega e sau e faigaluega ae lualuagia le mafaufau i le mea lea e tupu. Aisea? E le sao faaiuga, e le manuia taunuuga o galuega e fai, ma e le sagatonu foi le mea e tatau ona tulai ai, ona o lea ua tatou vaai i le tele o le aafiaga leaga mo le mataupu. Ia ua ou manatu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua e saunoa i le tulaga lea i le aso ma le faatonuga ua aumai, ia o lau lea toe fesoasoani atu ina ia faatulaga le mea na ou tatalo atu ai aua le faamoemoe mo le Palemene. Ia manuia le tatou Fono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia. O le mataupu o le mataupu o lea e fesiligia au o le Fofoga Fetalai e le sui usufono o Lotofaga. Ia o lea ua tali manino le Malo, oi le Afioga i le Palemia, o lea o le a tau tuu atu lau fesoasoani i le sui usufono o Lotofaga i le mataupu lea. Ou te le o maua la i sui usufono o lo o tutulai mai po o se a se mafuaaga lea o le a tau alu atu lau faamalamalamaga ma le mafuaaga na fai ai le faasilasilaga a le Nofoa i le po anapo. Ou te le o maua la po o le a le ala o le tutulai mai o lea Itu. Pe a talafeagai ma lou finagalo. Ia, o le a tuu atu la le avanoa ia Faleata 1. A faapea e foliga mai e tutusa outou finagalo, ia ona fai atu lea o le faaiuga a le Nofoa leaga o lea e le i tali le Nofoa e tusa o le faaaliga a Lotofaga, o le sui usufono o Lotofaga i le vaega lea. Se i tulai mai la Faleata 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malie lou finagalo, e fia maua foi se avanoa pe a maea le sui usufono o Faleata. Ia ua e faafofoga mai se i tau faasoa atu, se i tau faasoa atu. Se i tau faasoa atu. Sa faatutugata le Maota i le tatou Tala o le Tupe, a o lea ua o le faasilasilaga anapo lea ua matau atu ua le mafai ai ona… Ia se i tuu atu le avanoa ia Faleata 1. O le a se… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taua tele le mataupu. E ala ona ou tulai atu o le taua o le finagalo o le Palemia. Ae pau lava lea o lou popolega, pe ua mafai ona faataoto se vaega o le Tulafono e faatatau la ia matou nei sui usufono. A faapea e maua ua afaina, e tatau ona i ai se vaega o le Tulafono e faamalolo ai loa la i le taimi lena. A o lea la o le a fai le mataupu lea, e le o manino aua o lona uiga e faigofie ona fai e le aufaigaluega, ae silasila foi, o taitai o le atunuu. E le faapea o le a laugatasia faatasi i le mea lea, ae ou te loto au ia e fai le mea lea. Ae pe i ai se vaega o le Tulafono a maua loa e se sui usufono, faamalolo loa la i le taimi lena. Ua ala la ona ou tulai atu o le taua, e tatau ona i ai ni aulape ina ia manino ai le Palemene. Ma lou faaaloalo. Ia, o lea ua maua le finagalo o Faleata 1. Tulai mai lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai po o le a se mea ua e finagalo ai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa i lenei taeao. O se mataupu taua tele le mataupu. O le mataupu moni lava ia e lagolagoina e lou sui usufono le tulaga lea o le faiga o mea o drug testing nei. Ma o se mataupu ua leva foi ona laga i le Maota lenei. O lea ou te manatua ua tele Paeaiga ua tuanai atu sa laga foi e isi sui usufono mamalu. O lona uiga o se mea taua tele. A o le vaitau lenei, ia o lea ua saunoa le Afioga i le Palemia, faafetai i le tofa ua ae, aua o le mea lea ua i ai i le vaitaimi lenei, ua sili atu ona faatupulaia ma tele atu nai lo isi futia ua sola atu lea sa talanoaina foi le mataupu lenei i totonu o le Maota lenei. A o le tulaga lea o mea faapea lau Afioga, o la e i ai le Tulafono a Leoleo e sue ai la toto, latou ia e taofia e leoleo i luga o aualatetele, sue ai la i tulaga ia po o ona le avetaavale i le fualaau faasaina, po o ona i le ava malosi. O lea la ua leva ona i ai le tatou Tulafono, pe o le 2007 ea na pasia ai. A o le tulaga la lea o se Tulafono faalauaitele foi lea e aofia ai tagata lautele, e i ai la le aufaigaluega a le Malo faapea foi le tatou Maota nei, e taua tele, manaia pe ana i ai. A o lau lava fautuaga i le Afioga i le Palemia, lelei le aumai o se tatou Tulafono ia aofia uma ai ma isi falefaigaluega i tua, le na o le Malo, ia faapea foi tagata eseese. Aua tasi lenei mataupu e taua tele i mea o taaloga, lea tatou te iloa uma lava, o mea o professional athletes e fai test o mea nei, ina ia faamaoni ai ma amiotonu le faiga o tulaga o taaloga ia ma mea uma faapena. O le mea lea e matau atu, lea ua aumai e le Afioga i le Palemia, ona ua tetele lava le faafitauli lea i Samoa. Ma o le mea e tatau ona fai. Ae o atugaluga ia e saunoa i ai le Afioga i le sui usufono mo Lotofaga faapea foi le sui usufono mo Faleata 1, ia e taua tele tulaga foi lea o aafiaga. Aua afai ae maua pe positive le test, ia e le o i ai se Tulafono i lau vaai atu i tulaga ia e aafia ai tatou ia i Tulafono o Tulafono Tumau ma isi vaega. Ia pau lava la le mea, o le molia i o i le Faamasinoga. E pei o le tulaga lena o lea e matau atu i ai. A o se tulaga lelei e lagolagoina, ae ia tatou ui i luga o le Tulafono ina ia aua foi ne i i ai nisi mea e tulai mai i tua o nei mea. E fai fai foi tatou test ae te i foi ua laga e nisi tulaga pei o isi la mea ia ua aumai, ia ma oo atu ai foi i o i le Faamasinoga. O mea ia e tatau ona tatou puipui i ai, ia mamalu tulaga e i ai. Ma le isi mea lau Afioga, o mea faapea e random. Ia a o lea faatoa silasila mai lau Afioga anapo, o mea faapea e random e faafuaseia. Ia o le taimi lenei o le a test. Ia, taoto mai le finagalo lea ua maua atu, lea ua maua atu. Malilie sui usufono o lo o tau tutulai mai, o lea o le a avatu le faaiuga a le Nofoa leaga o lea na fesili Lotofaga i le vaega lea, le sui usufono o Lotofaga i le vaega lea. Ia, lau Afioga i le sui usufono mo Lotofaga e i ai se isi vaega o e fia saunoa ai? O lea o le a avatu le faaiuga a le Nofoa. Ioe lau Afioga, sa agai atu le mataupu i lau Afioga ona o oe na saunoa mai ananafi. O oe foi e faauluulu i ai le Maota lenei. A o lea la ua tali mai le Palemia. Faamolemole la lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o aafiaga. E fia tuliloa, a le faia le mea lea, o le a le aafiaga o au o le sui usufono? Mea muamua lena. Mea lona lua lau Afioga, a amata atu i le faiga lea, a fai mai lava le Malo pe saunoa mai lau Afioga o le mea lea o le a fai, ona fai lea. O le a le mea e tosi ai le laina? Sue nei mo fualaau faasaina, o le a le isi mea e toe sue ai? O le a le isi mea e toe sue ai? O le a le isi mea e toe sue ai? Ae le o malamalama po o le a le faavae. O lea ua maua atu, o lea ua maua atu lou finagalo le sui usufono mo Lotofaga. Ia, o le a se i avatu se motugaafa a le Nofoa. O le faafitauli lenei, o le faafitauli ua pisapisao ai lo tatou atunuu. Ua oo ai foi isi sui usufono o le Palemene e faaaoga mai le social media e faaali ai o latou finagalo i le mataupu lenei. Ma e le o se mataupu e mama le mataupu lenei pe faatoa tupu ananafi. O le mataupu ua tatou vaaia ua le matineia le mataupu lenei. O lo o galulue le Ofisa o Leoleo i le latou matafaioi e fai suesuega. Ae paga lea, o lea ua matau atu tatou o taitai o le atunuu aemaise o le Malo o tulai mai i le foe o le atunuu, ua le ma faaitiitia. Lea ua tatou, ua outou silasila i ai ma tatou faalogologo i aafiaga ua oo i atunuu i fafo tamafanau a le atunuu. So e le mama la i le faigamalo ma au nei lea tou te fesili i ai Lotofaga i le taeao lenei. O lea e matau atu i nisi o finagalo i se Tulafono. Ae silasila foi le paia o le Palemene, afai e i ai se Tulafono e le faatagaina ai le tagofia o fualaau faasaina e laugatasia uma ai le atunuu, o le a la le mea e alo ai tatou i le aupolokiki i le vaega lea o le Tulafono? O le taotoga lava lena o le Tulafono e mo tagata uma, e mo tagata uma. Sa tatou i ai foi i le vaitaimi, a maua, tulou lava le gagana, a o se mea e fia faamalamalama e tusa o le aveai ma se faasilasilaga a le Nofoa i le po anapo. A maua e tatou i le auala o tatou soli le tulaga tau avetaavale, o le Tulafono lava lena e i ai, tagofia e leoleo le Tulafono mo le lautele o le atunuu faatasi ma tatou, leaga o tatou e taimatalii, o tatou e manusina taialavaa a le atunuu. O le mafuaaga lena ua i ai le agaga o le Faigamalo aemaise foi o au nei o lo o taitaia le tatou Fono, ua tatau ona faatino. Tele foi finagalo ua faaalia aemaise foi o lenei vaiaso e augani mai ai ua tatau ona faatino le tulaga lea. Sa tatou i ai i le faamai o le Koviti-19, o le a le mea sa tatou i ai? E ui o le faamai tatou te le i mafaufauina, ae sa tuualalo lava le Malo ia taumafai e fai uma test o le tatou Koviti-19. Ia leaga e ese la le faamai ia, ese le faafitauli lea e tupu mai le atunuu. O le mea lea, malie outou finagalo le Palemene, ina ia tatou tautu i se Tulafono lea ua ou faamalamalama atu le alafua na mafua ai ona i ai le vaivaiga ia te au, taimatalii tatou, tatou o manusina taialavaa, ia tatou set up ina se example mo le atunuu, aua a malu tatou i le vaega lea, o le faataitaiga sili lava lena mo le atunuu la e tapuai mai. Tausolomua le Palemene o Samoa ina ia tineia le faafitauli ua tatou vaai atu ai, o le faamama-avega foi lena i le atunuu, aemaise o tupulaga e fai mai o le atunuu. Faamalulu atu Lotofaga e tusa o le vaega lea, o le vaega tonu lava lena na oo i ai au nei ma se vaivai o le Nofoa, ua tatau ona tatou faatino le tulaga lea. E auma se Tulafono ua outou finagalo i ai, ae o le taimi ua tatau ona tatou tineia le faafitauli ua tatou vaai i ai, leaga ua maimau ai soifua, ua fai ai taupulepulega o le isi Samoa i le isi Samoa. E ui e le i avea i luma o le Faamasinoga, a ua lava ia mau ua tatou molimau ai. O le mea lea le finagalo faaalia Lotofaga, e faatumauina lava le tatou faamoemoe i le aoauli o le aso. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga e te le o tali mai i le autu o lau fesili. E i ai se aafiaga o lou sui usufono pe a le faia le mea lea? Ia, ona o lea ua e finagalo mai pe a e finagalo mai la e te le finagalo e fai le faaiuga lea, lea ua fai atu. A o la e faafofoga mai le atunuu. Afai lava la o lou le finagalo lea e te le finagalo e fai, ia, e pei lava o le talalelei a le Alii, a e le fia ulufale lava i le falesa, o le saolotoga lena i lalo o le tatou Faavae. A o la la e faafofoga mai le atunuu. O lona uiga, e i ai tatou e finagalo e le fai, a o lea ua fai atu le Nofoa, ia tatou taimatalii le atunuu la e silasila mai le atunuu. O le a le faalagiga o tatou? Taitai o le Malo. O la foi e tapuai taitai o Ekalesia i le vaega lea. Ae malie lou finagalo lau Afioga i le Sao Faapito, a e le finagalo lava e fai le faatofalaiga a le Palemene, ia o lou lena finagalo, o la e faamasino Samoa. A o le faamoemoe o le aso, e le mafai ona toe tuuesea leaga o lea ua alu le faamoemoe. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai o lea ua maua le fesili. Na o le pau lava le mea, o le vala o le saunoaga a le Taitai o le Malo, e faasaga i le aufaigaluega, mandatory. E ese le vasega lea, ese le vasega lenei. Pule le Malo po o ai e i le aufaigaluega, a o le nofoa lea, e auala mai i le pule a le itumalo ma le Tulafono e tatou te oo mai ai i totonu i i. O le mea lena lea ou te fesili atu ai, o le a le aafiaga o le nofoa lea pe a le faia le mea lea? Aua e le tutusa le vasega lenei ma le vasega la e nonofo mai o. Lelei, o lea o le a ou soso Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea la, malie Faleata 3, malie Faleata 3 se i tuu atu pea. A lea ua e faafofoga mai, a e le finagalo lau Afioga i le Sao Faapito e fai le tulaga lea, o lou lava faitalia saoloto. Leaga o lea ua afea le aufaigaluega a le Malo, e i lalo o le taitaiga a le Malo lana aufaigaluega, ina ia mulimulitaia soifua maloloina o le aufaigaluega i le vaega lena. A o lou fesili mai i le ese o le aufaigaluega a le Malo ese tatou le au polokiki, e tasi lava le Tulafono tatou te o ai. Tasi lava le Tulafono, a e aafia i le Tulafono, o lou aafia lava lena. Pe e te Member of Parliament pe so o se tagata lautele o le atunuu, o le Tulafono lava lena e taiala ai i tatou uma. Ae malie lou finagalo o lea ua faapuupuu atu le mataupu. A e le finagalo i ai i le tulaga lea, o lau lea faitalia lau Afioga i le Sao Faapito. A o se isi Tulafono e te finagalo ina ia ese tatou i le treat ina o le Palemene, ese le mamalu o le atunuu, ia talofa e, o la e faamasino Samoa. Ma le agaga faaaloalo ua Lau faamutaina foi Afioga le i le vaega Fofoga lea. Fetalai, o le matuai sese lava o lau faauigaina o le mataupu lea. Ou te le o faapea atu e ese le faiga o faipule. E leai, tatou te tutusa uma. E pei ona aumai lau faataitaiga, a taofi oe e leoleo po o suesue oe, leai e lavea uma ai lava tatou. Ae i ai foi moliaga a leoleo ua i ai se mafaufauga pe faapea ua aafia se isi i fualaau faasaina, leai o lea ou te ioe atu. A o le mea lea, ua te i lava ua fai mai e fai uma suesuega o tagata uma, ia o lea e fai mai, ia fai tatou ma faataitaiga lelei. E leai se mea e afaina ai. Ae o le fesili lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ave le fai o le suesue o le sui usufono o Lotofaga e tineia ai le mea lea? A sue le Malo, sue sui usufono, e sue le atunuu? O le a le ituaiga faasoa e fai ai le suesuega lea ma alu ai tupe? O mea uma ia lau Afioga, o lea o le a faapea mai o le vaaiga, a o le mea lea ou te tautala atu ai, o le a le malosiaga lea e faavae ai lou finagalo po o le finagalo o le Palemia? Ua lelei. Ona tatou o malamalama ai lea. A o lou saunoa mai O lea o le a ou fesoasoani atu o la e silasila mai le atunuu, O lea o le a ou leai fesoasoani e le afaina. Silasila mai pea le atunuu, o lea ou te tu atu i luma o le fono a le atunuu ma avatu le mataupu lea. Ma e sue nei, o mea ia, o le a le isi mea e sue taeao? Ma le isi mea, ma le isi mea. Fea le laina e i ai? Ia malie lou finagalo, leaga o lea ua e saunoa mai i le vaega lea. Aua e te atumatagi fua i le galuega a leoleo. A lea ua ou fai atu, a mapo i tatou o le faataitaiga o le atunuu, o lena. Ae aua e te atumatagi i le mea e fai taeao ma fai… A tupu taeao, o la e i ai le Ofisa o Leoleo e faatonutolina. A tupu talaatu taeao, Matagaluega o Leoleo e fua i ai le tapu ma vaega uma lea. Ae aua e te atumatagi i le faapea mai, o le a le umi o le a fai ai mo le atunuu. E le mafai ona nofonofo le Malo leaga o lea e tupu pea. O a mea e tutupu taeao, o lo o i lima o le malu o le Malo. O a mea e tutupu i le la vaiaso ma ia e lua, o le galuega faaauau lena a le Matagaluega o Leoleo. Ae malie lou finagalo o lea ua avatu le faaiuga a le Nofoa. O lea e tulai mai le Afioga i le Taitai o le Malo, tuu atu le avanoa. Ia, e apaapa atu lava ina ia palepale le tatou mataupu ia maua lou finagalo. Faanoanoa, faanoanoa tele ona e mama mataupu mama e aumai i le Maota lenei, e leai se alualua e tasi. Tatou talanoa i le mea lea ua tupu i le atunuu. Fiame, ua e manatua le tusi a leoleo na avatu 2022/2023 ia te oe e fai se fuafuaga i le drugs i le atunuu? Na e tali? Na e tali le mataupu lea? O lea la ua e toe aumai nei lau tetee i le taeao lenei. Talofa e! O le a le mea lea ua oo i ai le drugs i Samoa? E te le o vaai ea i le mea lea ua tupu i le atunuu? O le mea e fia faasao. E te le i vaai? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Na kopi uma matou. O le Kopi le tusi Sui lea Palemia, e fai mai tusi au, ai tusi, le kopi uma Palemia. matou Malie lau Afioga. O le tusi na aumai e le tagata Malie lau Afioga. e i tua atu Malie o lau le Afioga auaunaga a Lotofaga. leoleo. Malie E lau le o se tusi a leoleo. O le Malie mea lau lena e fia Afioga. faasao. Ua uma ona faaafia na Malie valaau mai le sui usufono o leoleo. Lotofaga. Malie mai le sui usufono o Lotofaga se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. Se e iloga lava le tautai o le gataifale e le faifaiva sulusulu faasulusulu. Onosai mai o lea e tau faatonu atu le tatou Fono. O lea e tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo leaga e le faigofie le mea lea. Malie mai Lotofaga, e le tau faatonua atua foi e le Nofoa lau Afioga ua e masani ai. E le tau ulutooina e le Nofoa le tofa i lau Afioga leaga sa e seei foi i le Taitai le Malo. Ae malie maia o le a tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. A concerned citizen, a concerned citizen, tau atu ia te oe le Taitai o le atunuu ma matou, fai se fuafuaga a Samoa ma leoleo i le drugs. Na fai? Leai se mea. Lea la ua musaesae nei le fualaau faasaina i le atunuu. Lea la e taumafai e fofo atu. O le a le mea tou te tetee ai? E le o le Tulafono ea o tatou uma? Tatou uma. E le faapea ua fai atu na o outou, tatou uma. Malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le i soona fai atua lau talosaga, ua uma ona faataatia. O ai le Public Servants Commission a le Malo? We are all public servants. Tulou lava le faapea mai o le Maota e ese. Tatou e o uma i lalo o le Tulafono o Leoleo. Po o le sui usufono, po o le Minisita, po o le Palemia, test. Ala lena o le faamaoni o la e matau le atunuu. Ae le o le tatou omai la fai mai, ia o la e ua e faatautaia. A e le finagalo la e te test la, e faapefea la ona fai le aufaigaluega a le Malo? O ai la oe e te fai mai aua ne i e test ae faapefea le aufaigaluega a le Malo? E faapefea? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manatu vai malu i puega, o lea ua uma ona faataatia a tatou Tulafono. E faanoanoa tele, faanoanoa tele i se tagata na saofai i faiga faaiuga a le atunuu ae toe tetee le mataupu lea ua matua tatou, tulou lava Samoa, lea ua tatou faatifatifa i le malaia tele lea, ona o le a? Leai se mea sa faia. O lea o le a tatou toe ola i le upu lea. O le a le mea na fai ananafi? O le a le mea na fai i le 10 tausaga, 20 tausaga talu ai? O le a le mea na fai i le 5 tausaga talu ai? Leai se mea. O lea faatoa taloka mai nei le 200 tagata lea na faatoa omai nei. Aisea? Ua tuai le galuega na fai. Lea ua tatou vaai la i le mea lea e tupu, recruit atu i inei Samoa e toalua e o e fana le Samoa i Vietnam. O fea? O fualaau faasaina. Malilie le Maota e tuga, afai e mama ia outou, e le mama i le Malo. Faafofoga mai le atunuu o lea e tau foia le faafitauli. Ua malie Lotofaga, malie le sui usufono mamalu o Lotofaga, ua taunuu nofoa i lana faaiuga, e le suia le faaiuga ma ua mausali. Ua ou faagataina foi sui usufono e toe faaali o latou finagalo i le vaega lea. Faafetai tele i lau Afioga, o lea ua iloa, e ese lou finagalo, ese le finagalo Malie Lotofaga. o le Palemia. Ua e fai mai e i ai le faitalia, fai mai le Palemia, leai e Malie mandatory. Lotofaga, ua e solifono naua. Ua e solifono naua lea e faafofoga le atunuu Samoa. Afioga i le Fofoga Fetalai, pe maua se avanoa. Onosai mai Faleata 3. Oi o Sagaga 1. Onosai mai. Tau faatoatoa atu le tatou. Malie le sui usufono o Lotofaga lau Afioga i le Sao Faapito. Faifaimalu o tatou faiva. E le o na o tatou lea e fono, o lea tatou te fono ma le atunuu. Ia, o le... Ua ou toe aumaia le vaega lea, aua o le mea lea na amata ai le fono analeila. Ua ou toe aumaia la le vaega lea, e tatou te talatalanoa ai nei i le afiafi. Aua ou te iloa na oo uma lava i so o se Samoa le tei i le mataupu lea. A maua ni tagata na lagolagoina le afioga i le Sao Faapito, na o tagata e tagofia le fualaau faasaina. Ioe. Tulou le afioga i le Sao Faapito, le afioga ia Fiame Naomi Mataafa. Tulou foi le itumalo o Lotofaga. Ae o le a faaali so tatou manatu i i le mea lea. O le uiga o se faamatalaga, a i ai ni tagata e au i le Sao Faapito po o le afioga ia Fiame Naomi Mataafa o le sui usufono mo le itumalo o Lotofaga, na o tagata e tagofia fualaau faasaina. Ioe. O tagata na o le a lalago i le mea lea. O le vaega e fia oo i ai se manatu i le tulaga foi lea i le faapea mai o le sui usufono o Lotofaga i lana fesili, o le a, aua o le fesili lea na fesili e le Fofoga Fetalai, o le a le mea e oo i ai le nofoa o Lotofaga pe a faapea i le tulaga foi lea i lona aoaotetele, o le a le mea e oo i ai i le tulaga pe a faapea e fai ane lana siaki e positive. O le a tatou talanoa i le mea lea. Afai e fai ane lana siaki e positive, o le a se mea e fai atu ia? A lea na tali manino, lea lava na tali le Fofoga Fetalai. La e silasila mai lou itumalo. Ioe. La e silasila mai lou itumalo. Afai e test atu ae positive, a la e, a la e silasila mai le itumalo. A, la e silasila mai le itumalo. O le ituaiga faipule lea e manaomia e le itumalo le aumai, la talanoa faalauaitele. A i ai le faipule e sue atu ae positive, a i ai le faipule e sue atu e positive, na e tilotilo laia lea i ai, tatou o le itumalo. O le a le tatou vaai i le tatou faipule? O le ituaiga faipule lea lea tatou te avea i totonu o le Palemene. O le ituaiga faipule lea lea tatou te mananao i ai e seei i totonu o le Palemene e fai ma sui o le itumalo. Leai. E. E i ai le itumalo le aiatatau ma le pule. Na ona sue atu lava o le latou faipule e positive le test o le o fualaau faasaina, omai aumai le tusi i le Fofoga Fetalai, matou te le toe taliaina lena faipule. Ua matou ioe le itumalo matou te, o le a faagafua le nofoa o le faipule mai le tulaga i lona toe seei ai. O la i le itumalo le pule. O le fesili lea, tusa o le fesili lava lea lea na tulituli apu e le Afioga i le Sao Faapito, tulou le sui usufono, ina ia fia manino i ai, a faapea e a foi nei e test atu e positive, o le a la le mea, o le a le isi mea o le a sosoo? A lea na tali le Fofoga Fetalai, a lea e faamasino mai lou itumalo. A, ua i le itumalo le aiatatau e omai ai loa, a, fai se fuafuaga a le sui lea. Ma e ou te talitonu, na matuai tapuai uma, ioe, na matuai tapuai uma Samoa atoa itumalo e 51 i le suega lea po o le tulaga lea i drug test mo sui usufono uma lava o le Palemene. Leaga e tofu uma lava tatou ma tatou sui la i totonu. Afai o lea tatou te pepese i le le tetee atu i fualaau faasaina, ia taulamua tatou sui, le tatou sui lea e alu i totonu. Ioe, ia taulamua le tatou sui lea e alu i totonu i o. O le afioga i le Sao Faapito, na aliae mai ai le mea lea o le sei ma le aa. Sei ma le aa i le Paeaiga talu ai. Ae ua matuai faateia Samoa aoao analeila ina ua tulai i luga le... O le mea moni lava ia, teena e le afioga i le sui usufono o le itumalo o Tafaga ia le tulaga i le faamoemoe o le Palemene e fai le suega lea po o ai sui usufono o lo o aafia i fualaau faasaina. E i ai le tu ma le aga, mea la na tusi ai lau post analeila i luga. E i ai le tu ma le aga i totonu, masani ai latou e toaga e alu e o i mea nei o faamasinoga. E i ai le tu ma le aga i totonu o le potu faamasino i taimi e valaau ai molimau. A fesili mai le loia a le isi itu ia ita, a, pe fesili mai le faamasino, ae ta te le o tali sao atu i le fesili. A, ta te le o tali sao atu i le fesili, ta te kamikami, pe ta te le tali foi. A, lona uiga, o lau tali, i le vaai a le faamasinoga, o lau tali, o le ioe. O le ioe. Afai e fesili mai le faamasino ia te au, Kota, e te tago, e te inu pia, pe e te tago i fualaau faasaina, e kamikami loa lau tali lau Afioga mai le taimi, pau lava le, mai le taimi o ou laitiiti na ou fiafia lava, tusa o lea e kami lata tali. O lea e kami, ta te le o tali sao le fesili. A toe fesili mai la le avanoa, ia le faamasino ia te au, Kota, tali sao mai le fesili. E te faaaogaina fualaau faasaina, e te faaaogaina le ava malosi, ae atili lava na kami, ua maka i lalo o le faamasinoga, o lau tali, i, ioe. Leaga foi lea ta te kami. I lau la vaai analeila i le faamoemoe lea, lea na tusi ai lau tusitusiga, a i ai le tagata e kami i le mea lea, lona uiga, o la e tagofia mea ia. Ioe, tulou lava sui usufono. O lea foi tulaga o le faapea mai, o le manaia ia o le finagalo o le Fofoga Fetalai. O lea foi tulaga o le faapea mai e fai atu se Tulafono, a lea ua i ai le Tulafono. O le a le mea o le a ese ai le Tulafono e ola ai tatou tagata ia e le o tatou ni sui usufono, ese le Tulafono e fai faapitoa mo le Palemene? Aisea le mea o le a ala ai ona, a, o le a ala ai ona taumafai e faaese fua le Palemene? A o lea tatou te pepese, o tatou uma e i lalo i le vaaiga a le Tulafono. E oo i le Palemia, tulou, e oo i le Taitai o le Itu Agai ma sui usufono uma o le Palemene, le Fofoga Fetalai. Me i le isi itu, i le pulega a Malo, o le pulega a le Faamasinoga. E i lalo uma lava i le faamalu o le Tulafono. Manino le tali a le Fofoga Fetalai. Ma ou te faafetai i le Afioga i le Fofoga Fetalai i le e le i i ai se fesili e le i talia. E le i i ai foi se finauga na nenefu. E nenefu lava le sui usufono ia e le fia malamalama. O le a le mea o le a faigofie ai ona malamalama atu ta ita lea e faalogologo atu i tua i le fono, ae le malamalama le tagata o lea e saofai i totonu o le fono? O le a le mea o le a faigofie ai ona malamalama tagata ia i tua, tatou le public, le atunuu lautele, i le mea la e faamatala i totonu o le fono, ma fesili e fai, o le a le mea o le a malamalama ai au? O le a le mea o le a malamalama ai outou le atunuu pele? Ae faafinau lava le finagalo o le sui usufono ia. O le a le mea o le a ese ai se Tulafono o lea e fai mai e tatau ona fai se Tulafono? O le a le taimi o le a tapena ai? Ua tatau ona tutulai mai Taitai o le Palemene, tulou le usugafono a le Palemene, sui usufono uma. O le a le mea o le a ese o le a taumafai ai ina ia ese se Tulafono e treat ai outou, le Palemene, mai le Tulafono ua ola ai tagata soifua po o sitiseni Samoa? O le a faapefea ona sau le palagi mai fafo, e sau ma ana fualaau faasaina, loka i le Tulafono a Samoa, ae fai mai le sui usufono o le Palemene, fai se Tulafono, e le o i ai se Tulafono e sue ai faipule. Afai foi o le tatou mau lea lea e laualuga i le taimi lenei, tatou mafaufau loloto lava i ai. Afai o le tatou mau lea, say no to illegal drugs, tatou tetee atu i fualaau faasaina, po o le a lava le ituaiga fualaau faasaina, e i ai le aisa, cocaine, marijuana, o a uma mea e lavea i lalo o fualaau faasaina, Vaai foi se isi i faapea mai e sau ai ma kapisi saina ma mea o pepa tamato. Ei! O fualaau soifua maloloina mea na. O fualaau faatagaina mea na. A o fualaau faasaina, walk the talk. Pei ona saunoa, pei ona pepese auauna a le Atua. Aemaise si au uo mamae, Akiepikopo Mosese. O le pese lea a le Akiepikopo. Walk the talk. Ioe. Ae le na o le, na o le lealea mai fafo, a, fai tulafono, fai tulafono, fai tulafono, ae le o mafai ona savavali ai le Palemene. Lea la ua faapea mai, o le a le Tulafono, o le a le taunuuga, o le a le taunuuga pe a sue atu, ae pe a te i ua fai le suega lea, o le a le, o le a le result e aumai, a, o le a le taunuuga? A lea na tali le Fofoga Fetalai. A la e faamasino mai le atunuu, a la e faamasino mai le itumalo. A fai ane lau test e positive, se sui usufono, a se sui usufono, o lona uiga, e le gata ua i lou itumalo le faaiuga e tatau ona fai ia te oe, ae ua matuai matilatila, ioe, pei o le malamalama le mutigitigi o le la i le aoauli, le tilotilo atu o le atunuu ia te oe, ma le toe talitonuina. Tasi lava le manao o le atunuu e matou te le talia, pe, pe le o se matou faipule, ae matou te ia, matou te ioe, matou te teena le faipule lena. Leaga foi o le Palemene lea e fau ai Tulafono. Ae a alu alu ae sue ane e positive, o le a la le mea la oo i ai? O le a le mea la oo i ai? Lona uiga, o tagata lea e faaaogaina pe a faapea o lea e positive, o oe lea e te faaaogaina fualaau faasaina, o lea e te i totonu o le saofaiga a taitai o le atunuu e faua Tulafono. Manaia o le vaega na aumai e le Fofoga Fetalai. A maua oe i luga o le auala lea e te oga. Ioe. E le faapea la a maua e le faipule, na fai mai laia lea, leai, se i aumai le Tulafono a le Palemene, se i aumai se Tulafono na o faipule. Leaga e ese le Tulafono a le faipule, ese le Tulafono a le... No, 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 no. A maua oe i luga o le auala, pe e te faipule, pe e te Minisita, pe e te Palemia, pe e te Taitai o le Itu Agai, po o le a lava lou, lou tulaga i le Palemene. Ae o le taimi e te soli ai le Tulafono i luga o le auala, faaaoga Tulafono ia na fau mai. Fea na fau mai ai? A lea na fau mai totonu o le Palemene. Afai foi la ae fai lau test, ae vifoga e positive, a, manatua la, e le mafai ona fai ai na, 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 na file ai ni charges, a, pe a positive, ae ua agavaa le positive na e ono ave i ai se masaloga ma logo le Matagaluega o Leoleo, se i siaki ifo le fale o le faipule lea. Se i siaki ane le taavale a le faipule lea pe le o i ai i totonu se fualaau faasaina o lea e maua i Foga, e positive le test. A maua loa la se mea i ina, a, po o le a lava mea faitino e faaaoga e ula ai le aisa, po o sina fasi aisa, po o sina fasi maluaga, ua agavaa loa i ina, fai moliaga, ave i luma o le Tulafono. Ae o le taimi e positive mai ai se faipule i le Palemene, lea ua i le itumalo lana pule, leaga e pule le itumalo. O le itumalo na faia, a, o le itumalo na filifilia le faipule e alu i le Palemene. A vaai atu la le itumalo, a, ua positivi mai le mea, leai. Ua i ai le itumalo lana pule e toe o ai i le Palemene ma logo le Fofoga Fetalai, ua matou le mananao i le matou sui, a avatu le mafuaaga pe ave i le faamasinoga, e matuai 100, 200%. Pe alu la le sui, le sui faipule po o ai lava le sui usufono e ave i le faamasinoga faapea ua aafia lana aiatatau, a, ua aafia lana aiatatau ona ua fai mai le itumalo e soloia lona nofoa ona ua positive lana test i le tulaga i fualaau faasaina. A lea? A lea? Tali lea a le faamasinoga. Ia, na e sao le itumalo. O le itumalo na filifilia oe. O le itumalo foi e toe aveesea oe. Tele lava mea tatou te mafaufau i ai. A positive loa lau test, oe o le sui usufono o lo o seei i le nofoa o le Palemene, e, e le tau o mai lou itumalo e tau aveese oe ma le Palemene. E te tu lava oe i luga i lou loto malie, e le o se loto faitalia. Leaga a faitalia, a, e finau le, le tu i luga le, le, le ioe ma le leai, pe a tatou faaaoga le upu o le loto faitalia. Ae a tatou tago fetogi ai le upu lea o le loto malie, e, e te tu ane lava oe i lou loto malie e alu i fafo e faamavae ma le Palemene, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ua positive lau test. E le aoga ona ou saofai i le lufilufiina o le tamaoaiga aemaise o le fausiaina o Tulafono, a o lea ua ou toe solia le Tulafono. O le mea lea, faasoifua ia le Palemene o Samoa. Ioe. O lea foi tulaga i le faapea mai, a, i le tulaga e pei ona i ai ia le faiga o drug test ia mo le Palemene. Aua o le mea lea e pei e atagia mai pe tau tata seiloga e i ai se Tulafono. Tatou tagofi la e aumai le mea lea na ave e le Afioga i le Palemia i le Fofoga Fetalai. Aua o le Afioga i le Palemia, lea sa ave lana talosaga i le Fofoga Fetalai, ona o le a? E i ai le faavae o le finagalo o le Afioga i le Palemia. Ioe. A lea e i ai le faavae, o le a le faavae? Ua matuai matautia, ua matuai matautia lava le tulaga i fualaau faasaina i totonu o le atunuu. Matautia. Ua aafia fanau aoga, ua aafia nisi o faafeagaiga, ua aafia matua, sauaina fanau teine, sauaina tinā. A o le pese lea a Samoa lea e pese ai. Ave le talosaga a le Afioga i le Palemia i le Fofoga Fetalai. Ioe. Ave le talosaga a le Afioga i le Taitai o le Malo i le Fofoga Fetalai, ona e mafua mai le a? Ua matuai mu saesae, tulou, o le upu lea na faaaoga i totonu o le Palemene. Ua matuai mu saesae le tulaga o le aafiaga o tupulaga o le atunuu, tupulaga lalovaoa o le atunuu o le a fai mai. Ae le gata i lea, ua aafia atu ai ma tagata faigaluega. E le gata o galuega a le Malo, a o galuega kamupani. Tatou tagofi la e aumai le aafiaga lea o fualaau faasaina i le atunuu. Tatou tagofi la e tuu o le Koviti lea. Tatou tilotilo i le taimi o le Koviti. Tatou tilotilo i le taimi o le Koviti. Na tau fai se Tulafono, na tau fai se Tulafono e pule au i lou tino, pe tui pe le tuia. Le a le mea na tatou vaai i le Koviti, le COVID-19? Le a le mea na i ai? Faamalosia le tui. Faamalosia le tui. E le i tau ane ia finagalo o nisi i le mataupu lea le COVID. E pule au pe tui pe le tuia. Ioe, ae a oo loa i taimi ogaoga, a, o taimi o le Koviti, o taimi o le misela, e taatia uma Tulafono. La iloa, la e silafia e sui matutua o le Palemene. E taatia uma Tulafono. Ioe, tiga ona ka fai atu, oi leai, leai e le tuia au, no. Ou te le manao e fai sau tui, e pule au i lou tino, ou te le manao e tui. Le a le mea na i ai? Faamalosia uma tui. A le atoa au tui, a le atoa au tui e fai, e le mafai ona e toe alu i se isi mea. Fai poloka a leoleo i le auala, a lea na tatou le molimauina. O le mea lata mai lena lea tatou te tilotilo i ai. O le mea lata mai lena. Ioe. O le mea lata mai lena tatou te tilotilo i ai. A, e fai ai se faataitaiga o le mea lea. Na oo ai faipule o le Palemene i lena paeaiga, i lena taimi, le pulega a Malo na i ai i lena taimi, na tui uma, na tui uma, ona o le a? O le tulaga ua taatia Tulafono, a, ua taatia uma e ese ma aiatatau a tagata, ae fai le mea lea ua faatonu mai. Faapea la le mea lea. Faapea le mea lea. E le tau tulia na fai se Tulafono e faapitoa mo le Palemene e sue ai latou. No. Afai o lea tatou te o a, i le mau, tatou te tee atu i fualaau faasaina, aisea la le mea ua ala ai ona faatautee i totonu o le Palemene? Aisea ua ala ai ona tatou faatautee ae le amatamea mai Taitai o le Malo? Amatamea mai. A mananao e sue uma le atunuu, e, o le a le mea e tuu ai? O se galuega lelei lea. A o le uiga o se faamatalaga, ua matuai ese le mea na i ai le Palemene analeila. Ia, ma le saunoaga lava e pei ona saunoa ai le Afioga i le Sao Faapito. Sa i ai lava le talitonuga e le oo le sausau a le Afioga, ia, o le o se sui usufono matua foi i totonu o le Palemene. Pe a fua i ai i le Afioga i le Sao Faapito, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. A o le a le tulaga lea na tatou vaavaai i ai? Ua tavavae le Afioga i le sui usufono. Ese le vasega le la, ese le vasega lea. Le finagalo pe a ou tilotilo i ai, e ese lava mo mea o tagata faigaluega a le Malo. A manao lava le Malo e sue, fai latou drug test. Fai latou drug test. Ese i le Palemene. Aisea le mea ua fai faapea? Aisea le mea ua sausona sausau ai faapea? Lona uiga ese Palemene, ese matou, ese tagata, tagata soifua le. Lona uiga si peso se Tulafono mo le Palemene. Lona uiga ese se Tulafono, e faapitoa se Tulafono mo le Palemene faatoa fai mea ia o drug test. Ioe. A sue atu le tagata faigaluega a le Malo, ae o lo o aafia i fualaau faasaina, ua uma ona saunoa le Afioga i le Palemia. Muta i ina ma le galuega. Leaga foi e le lelei. E le lelei le mafaufau i le faatinoga o galuega o lea e aafia i fualaau faasaina. A sue atu foi la le sui usufono o le Palemene, a, lea la e faapea mai, oi leai leaga na filifili mai e le itumalo, a o i tonu lava e toe step in ai itumalo. Ioe. O i e step in ai le itumalo, ma omai e toe fai le tonu ia te oe lea. So e le tau tulia la e le Palemene. Na ona silafia e le itumalo, oi o le matou faipule e tago i le aisa, e tago i le maliaga, e tago i le cocaine. Puna mai loa i totonu. Fai mai, ia, malie ia, tulou i ou tu taulagi, ou tu tetele, tulou suafa. Ae malie maia, o lea na matou te faasala, faasala le nuu, faasala le itumalo i fualaau faasaina, a o lea e te alu ovaova. Lea ua step in le itumalo e fai le tonu o le latou sui na ave. E i le itumalo le pule. A fai atu la ae le fia alu ese le sui, la e tuu mai le Tulafono. La e tu mai faanifo o le faamasinoga. A momoli ai le mau lea, e lava le test le molimau. E lava le result lana le molimau e mafai ai ona faapea mai le faamasinoga, e moni ma faamaoni le finagalo o le itumalo. Malie maia, malie maia. Fai le mea o lo o mananao i le itumalo, le itumalo e ana le pule. Ioe. Ia, le a le mea lena ia Galeila? Ola. Oka oka e. Fea le sei ma le aa sa taulagi i le paeaiga talu ai, a o avea ma taitai. Faamata, tulou lava le afioga i le Sao Faapito, faamata sa tatau ona lagolago e le afioga i le Sao Faapito le galuega lea a le Malo. O le isi aa tele lea e tatau ona sei, ina ia mulimulitai lava i lana mau, sei ma le aa. Sei ma le aa. Ia, ae peitai, ia ua ese le mea ua i ai. Ua ese le tulaga ua i ai. Lea lava na manino le tali a le Malo. Lea na manino le tulaga i le finagalo o le Fofoga Fetalai. O se faamalamalamaga foi a le Afioga i le Palemia. Manino uma mea uma i lata ita faalogo. Manino ia. Ae a le mea lea e i ai nei? Aisea ua faapogisaina ai mafaufau o i latou nei o taitai o le atunuu ma teena lea mea? Aisea? Atunuu i fafo, na fai si au tamai, sina au tamai sikati aga nei i luga o mea o upega tafailagi sa fesoasoani mai ai si au fanau ta te le malamalama tele. O atunuu i fafo, e faamaite mai mea uma i totonu i le fono a i latou o le aufaitulafono. Ma e ua Ausetalia, ua matuai taulamua Ausetalia, a e alu e te sue galuega, ua fai, ua i ai ma le vaega o lau, o lau form faatumu, e manaomia ona fai lau test o fualaau faasaina. Manaomia na fai. Faapea uma lava le taimi o le Koviti na tatou vevesi ai nei, na tatou lockdown ai foi. Ioe. Ua alu faafaamai le aisa. Ua alu faafaamai. Le a le mea na i ai tatou le tatou i le Koviti? A e alu atu e sue sau galuega, a le avatua lau pepa, lau pepa lea, lau pepa tui, e le mafai ona e maua se galuega. Ioe. E le mafai ona e maua le avanoa pe a le avatua lau pepa tui o le Koviti ua atoa uma au tui. E le mafai ona toe foi le tamaitiiti ma le tenitii i le aoga se i vagana ua atoa tui i luga o le pepa tui. Ioe. Ae aisea la? A, aisea ua faapena ai a, le teena o le naunau atu e fai test a tagata o lo, po o i latou o le au usufono i totonu o le Palemene? Ia, le faapea mai o le tamaliiaga. Le faapea mai o le tamaliiaga. E tofu uma lava tatou ma tamaliiaga. Le aafiaga o le tamaliiaga. Ioe. O le isi vaega na fesili ai, tatou faasolo mai la, ina ua faapea mai i le amataga lava, manatua le amataga lava o le saunoaga a le Afioga i le Sao Faapito, na faapea mai ai, ina ua alu i lona aiga, ina ua maea le saunoaga a le Fofoga Fetalai Ma faapea mai ai le Fofoga Fetalai, o le a fai a tatou suega po o drug test ia taeao i le aoauli nei la. Saunoa le Afioga i le Sao Faapito, ina ua alu lona aiga i le afiafi lena, ua alu ma lona popole. O le upu lea na faaaoga. Se i tatou toe o atu la i luga i le tatou, o le upu lea na faaaoga. I le faaiuiu o le tatou galuega ananafi, sa saunoa mai ai lau Afioga i se faamoemoe o le aso o le a fai ai se sueina o toto pe a i le vaega lea o le faaaogaina o vailaau solitulafono, drugs. Lau Afioga e faanoi atu po o fea se tulaga e mafai ona oo ai se tatou faasoa i lea tulaga. Ae i lou sui usufono, ua ou alu i le matou aiga anapo, a ua ou lagona lava le popole, ma e le i maua foi o Vaai le upu lea na faaaoga e le Afioga i le sui usufono. Alu lava ma lona popole. Aisea ua ala ai ona popole le sui usufono sinia, o se sui usufono matua i totonu o le Palemene? Aisea ua ala ai ona popole? O i ai sona aafiaga i le faamoemoe lea o le Palemene? O le a le mea o le a ala ai ona popole? Aisea ua ala ai ona popole ma alu i lona aiga? A o le uiga o le faamatalaga, lea sa ia faapea foi lona finagalo, pe faamalosia pe fai i le loto faitalia. A lea na tali le Fofoga Fetalai. Ioe. A lea na tali lava le Fofoga Fetalai. A e finagalo lava e le faia lau drug test, la e faamasino Samoa. O le taimi e faapea mai ai le sui usufono ou te tetee i le faiga o le test, tasi lava le tali a le atunuu, e te faaaogaina fualaau faasaina. O ai lava le sui usufono e faapea mai, ou te leai atu, ou te le faia lena mea. Ioe. Po o a foi tala e fai mai, ou te le tago i na mea. E maumau le taimi e sue ai au. Po o ai lava le sui usufono, lea tatou te talanoa faalauaitele. O ai lava le sui usufono e faapea mai, ou te le tago i na mea. Ou te le faaaogaina mea o fualaau faasaina, ou te le faaaogaina mea o aisa. E le faia sau, ioe, e le faia sau test. O ai uma la sui usufono e faapea? Ua nonofo le atunuu, a le mea lea na faapea mai ai le Fofoga Fetalai, a la e, a, la e tapuai le atunuu, faamasino mai le atunuu. O le a le faamasinoga a Samoa? I pe a faapea mai le sui usufono e le faia le mea lea. Tasi lava le faamasinoga a Samoa, positive. Ua ala ona le manao e fai, ona le iloa pe aafia. Aveese le upu lea le iloa. Ua ala ona le manao e fai, o lea e aafia. Pe a faapea mai le sui usufono a, i tulaga faapea. O le isi tulaga, o le a le taunuuga o vaega ia na fesiligia e le sui usufono, po o le Afioga i le Sao Faapito. O le a le taunuuga e maua mai i le test a le faipule, o le a la le mea e fai i ai? A lea ua uma ona tatou talanoa i ai. A sau le taunuuga o le test e negative, oka, ili pu i luga le lagi, ili ma pu i lalo nei, pati agelu, a o le patipati tapuai a le atunuu, le patipati a le atunuu fiafia. Ua saoloto ma ua fai mai le atunuu, o sese lava la tala ia na fai. Fai mai le itumalo, oi e sese lava tala ia na fai i si a matou faipule ae se vaai ai. O i foi, o le aoga o le mea lea, e kilia ai igoa o isi faipule ia o lo o tuuaia, lea o lo o agiga solo i luga o upega tafailagi. O i le mea lea e matuai omai uma i ai ina ia faia le mea lea ma kilia ai loa. O a la nisi, nisi tuuaiga a, e alu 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 i le lumanai le, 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 po o le faaiuga o lenei tausaga ae toe aliae ane fai mai sole, se o le faipule la le okota a, leai lava se aoga e tautala ai, lale, lale ua positive lana, a, lana, lana, lana foi nei, lana, lana test. Alu, alu, a, ae a o lea ua manino, lea na negative. O ai la sui usufono lea o lo o aafia o latou suafa i nisi o taimi i vaaiga i luga o tusitusiga i luga o upega tafailagi? E kilia i i, ae aua le Palemene. O le Palemene a Samoa aoao. A kilia ai la oe i i, e, e te fealuai fiafia. Ioe, e te fealuai fiafia. Ua, ua kilia le ea, ua kilia le sami, ua kilia le vaomatua, ua kilia mea uma mai tuuaiga ia o lo o maua i luga o upega tafailagi i lou sui faipule po o lou sui usufono. Ae a sau loa si a tatou menti e positive, a lea na saunoa le Fofoga Fetalai, o le tali lena. E le i faamalieina le afioga i le Sao Faapito i le tali a le Fofoga Fetalai, i le faapea mai o le Fofoga Fetalai, o le a le taunuuga, la e faamasino Samoa. Ona o lea lava e naunau ina ia aumai, aua a aumai le Tulafono e fai ai suega po o test a le Palemene, e i ai ma ona tua patatua, pe i ai lona faasalaga. Ioe, e i ai lona faasalaga. A o lea na manino le tali. A aumai e negative, a ia o le a le mea e te popole ai? Ae a sau e positive, faamasino Samoa. Faamasino Samoa. A sau e positive, o le mea moni lava ia, le tala moni pe a sau le sui, sui usufono e positive lana test, e le tau tuuina mai le itumalo pe fai se faaiuga ia te oe. Faamavae loa. Ioe. Faamavae loa. O le tulaga lena. Na manino uma tali. Ae ona o le finagalo lava o le sui usufono sa laga le mataupu, e manao lava e fai se Tulafono. Afai la e amata nei le Tulafono avatu tonu faatalatalanoa faatalatalanoa, e fetaui le oo ifo i le taimi e, a, e pasi ai lena Tulafono, o le a la le taimi? A lea e manino, manaia le finagalo o le Fofoga Fetalai ma le Afioga i le Taitai o le Malo. A lea ua i ai Tulafono. O lea ua i ai Tulafono o tulaga o fualaau faasaina. O le Tulafono lena, lea e aafia, lea e loka ia i latou ma molia ai latou e tagofia, molia i latou e maua ai tulaga i fualaau faasaina. E ese lava le test e positive, ese le maua o fualaau faasaina ia te oe. Afai nei e test au ae positive, e le molia au le positive o lau test. Ioe. Ae ua tuu loa ma au e le Matagaluega o Leoleo, aua o latou ia o lo o enforce ina le Tulafono, tuu loa ma au i luga o le latou lisi, a, ma faapea mai, mataitu le alii lea o Kota. Mataitu Kota. A leai, o le taimi lava e test atu ai ou te positive, ou te saofai ai i totonu o le po o fea lea e fai ai lau test, ae ua omai le galuega a leoleo, ua lava le auala e tau atu ai o lea e faaaoga e au le aisa. Ua omai, mai tatou o e laga le fala o le alii lea, laga lana taavale, mautinoa o la e i ai ni mea na faaaoga e ula ai le aisa. La e i ai sina fasi aisa la e i ai, la e i ai se maluaga, la e i ai se cocaine. Ioe. O le mea la lea e pei ona fesiligia e le sui usufono sa laga le mataupu, a maea la ona fai le test, o le a le taunuuga? O le a le mea e fai le sui? O le a le mea o le a fai le sui? A lea e manino, a lele manino mai le saunoaga a le Fofoga Fetalai. Ioe, a lea e manino mai le saunoaga a le Fofoga Fetalai. Faamasino la i ina le atunuu. Faamasino ai i ina le atunuu. Ia ne i vagana foi te i ua alu alu le test, a, tai pei o le test o le Koviti. A, na alu alu lava sau i luga le tatou lipoti. A, e positive le isi puisu ae negative le isi puisu. Ioe. Ae ona o le tulaga i le test e fai nei, o le tulaga i le le vai lafuai, tulou, le feau vai, le faaaoga nei e fai ai le test. Pei o le tulaga lena. Ua matuai o se mataupu matuai loga ona tapisa ai. Ioe, luga o upega tafailagi i lenei aso, ina ua faateia e le gata o se tasi na avea, na oo lava na avea ma Palemia, loa lona taimi o avea ma sui usufono o le Palemene. Ae le gata i lea o lona taimi tele o Matagaluega sa avea ai ma Minisita, ae ua faateia le atunuu, faateia le atunuu. Ioe, a alolofa i le atunuu, o i, le faaaoga ai le mea lea o le common sense. Ah, o le faatofalaiga, o le faautautaga tatau. A lea ua i ai le Tulafono. Ioe. Lea ua i ai le Tulafono. O aafiaga o fualaau faasaina, lea ua i ai le Tulafono. Vaai la ua kali mai ia Nara. Ua le fai atu lea ua i ai le Tulafono mai Nara. Woo! Sao! Ioe. E leai la se mea o le a tatou aloalo sa ai. Ma le manaia o le mea na avatu e le Fofoga Fetalai ma le Afioga i le Palemia. Leai. A lea ua i ai Tulafono. E le ese se Tulafono o le a aumai e fai i totonu i i. E le faapea o le a sipeso se Tulafono mo le Palemene. Ese se Tulafono mo i latou nei, a tatou nei i le atunuu lautele. Tatau ona faasao mea ia. A, no one is above the law. Tatou te i lalo uma lava o maka o le Tulafono. Po o le a lava lou tofiga, e oo lava, tulou lava, e oo lava i Le Ao Mamalu o le Malo, e oo lava i taitai o isi atunuu, e oo lava i Palemia, e oo i Minisita, faipule, e i lalo uma, pei foi o totonu o nuu, afioaga, le pulega a alii ma faipule. E fau e le pulega a alii ma faipule Tulafono e limataitaiina ai le faagasologa ma le soifuaga tautua i totonu o nuu ma alaalafaga. Ae a soli lava e le matai, a o lea na i ai le matai lea i le tapenaga o le Tulafono lea, e sala ai lava lena matai. E le alo le Tulafono. Ia, o nuu e laitiiti. A o le uiga o le faamatalaga, tatou o mai loa i i i le lio lea, leai, la e paleni, la e patonu, la e patonu lava. Leai se mea o faaletonu. O pei o nai vaega na sa ou faamaua mai i le tulaga lea. Afai o le fualaau faasaina lea ua matuai, lea ua matuai mu saesae i le taimi lenei. Lona uiga, e amata mai taitai o le Malo. Ioe. Ae le faapea na o le pepese, say no to illegal drugs. Ioe. Say no to illegal drugs. Ae leai se tatou galuega o faatinoina. Ia, o le isi lava lena tulaga lagona ai lava le faanoanoa ina ua tuu mavaevae mai e le sui usufono matua i totonu o le Palemene. Ese le vasega la i ai tagata faigaluega a le Malo, ese le vasega la i ai i le Palemene. O ai e lavevea i lalo o le upu lea o public servants? Ah, o ai e aofia i lalo o le upu public servant? Faamata, ah, ua avea le naunau ma mea pei ua faailoga lanu, o lau lea tauga o le faaupuga lea, faailoga lanu. Ua faailoga lanu le saunoaga i totonu o le Palemene. Na ala ona tofia le faipule e agai i le Maota o le Palemene, e alu e fai ma sui o le itumalo, e alu e tautua, e alu e galue. E leai lava se isi, tulou lava nai sui usufono, tulou le paia ma le mamalu o le Palemene o le atunuu. E leai ma se sui usufono na filifili e lona itumalo ma fai atu i ai, Ia sau ina e alu, ina e alu atu ia, ia uma lava le paeaiga o e moe i luga o le nofoa. Ioe, leai se mea faapena o tupu. E manumalo mai loa se sui usufono i se faiga palota, fai le fono a le itumalo e faamanuia. E leai lava la ma se faapea atu, ia, sau ina e alu, lea o le a tautua atu lou tulai mai, a, o le a matou o atu e tautua lou tulai mai i le Palemene. Leai. E leai se itumalo e le momoli se latou faamanuiaga, ona o le a? O le latou sui lea, lea o le a alu e fai ma fofoga o le itumalo. Leaga afai e 10,000 le itumalo, e le ofi le 10,000 lea i totonu o le fale o le Palemene. E toatasi lava le tagata e fai ma sui o le 10,000. Ioe, o le 10,000 lea. Lea la e ave i ai, ioe, ave i ai le faatuatuaga a le itumalo, o oe lea o le a fai ma sui. Lona uiga, o sui mamalu o le Palemene, o tagata faigaluega foi a le Malo. O tagata faigaluega. A lea e galulue ia nai sui faipule, tulou. A le latou galuega lea. Faatalanoaina o Tulafono, o le galuega. E le o se vaga le mea lea e fai i le Palemene. O le galuega. Fau Tulafono, faaofi Tulafono, pasi Tulafono, lufilufi le tamaoaiga o tupe, faatalanoaina. Ae ese ia latou galuega i Komiti, Komiti eseese faa-Palemene. O le a la le uiga o lea saunoaga, e ese le vasega la, ese le vasega lea? Ia ne i matau faapea, ona o au o le sui usufono, ona o au o le Minisita, ona o au o le Palemia, tulou, ona o au o le Fofoga Fetalai. Ne i manatu faapena, e ese le vasega la mai ia te au ona o au e maualuga atu lou tulaga. Leai. O le a le maualuga, sau lava mai le maualuga e tau i le maualalo o se tagata faigaluega o le Malo, e tasi lava le faasinomaga, o tagata faigaluega a le Malo. O tagata faigaluega a le Malo. O outou ua avea ma taitai. Ioe. O outou o tagata faigaluega a le Malo. Ia, o lea manaia o le finagalo o le Afioga i le Palemia e faaiu ai sou manatu i le vaega lea na tulai mai analeila. Ua sao lava le talanoa a le Palemia. Ua fai e le sui usufono, tulou le Afioga i le Sao Faapito, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. Ua fai ma faatulai e le sui usufono o Lotofaga se tulaga o le a mulimuli ai loa ma tagata faigaluega a le Malo. Lea lava na ave le aveai a le Malo, le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo i tagata faigaluega a le Malo o e fai drug test. Ua uma ona faagasolo le Matagaluega o Leoleo, faagasolo i le vaega o le Tinei Mu. Isi Matagaluega a le Malo lea ua agai i ai, lea ua faagasolo. Ae oo mai i le Palemene fai mai, leai, e fetaui, e fetaui. O le a matuai le fetaui lava la le mea lea o le a i ai. Lea la e i ai Matagaluega e le i oo i ai, o le tali nei lea o le a tali mai ai. Ae ua maua la le tali. A lea na alu ia le, a lea na alu le sui usufono la le, a lea na finau mai i totonu o le Palemene e le fetaui. Faafefea na malosi le tatou mau pe afai e tatou te le savavali ai? Ua na o le pepese, ioe, pepese leo tetele, pei o agelu i le lagi, ae o mafai na tupu le feau lea e momoli. Tatou tetee atu i fualaau faasaina, leai se mea. E leai se mea o tupu. Ia a tupu, o lenei e fai atu, a, ae laga loa i luga. Ia, na e faafofoga ia tagata faigaluega a le Malo. E i ai nei tagata faigaluega a le Malo e fai atu faapea, oi leai, mea na leaga e pule au i lau aiatatau e siaki ai pe a pe a. O le la i ai nei le tali faapena i i. Ona o le a? Ia, o le tulaga e pei ona aliae mai analeila. Manino le tali a le Fofoga Fetalai, pule oe. Pule oe le sui usufono. Pe e te manao e fai pe leai, fai talia oe. Ae o lea na avatu le finagalo o le Afioga i le Palemia, se i amatamea mai le Palemene. Fai suega o le Palemene. Se vaai la e ese lava tagata ia e tapisa i luga o upega tafailagi, a, foi nei, le tatou te vaavaai ai, le i ai tuuaiga. Ese tagata ia e lalafi mai tua o le mea lea. Pule le faipule, pule lava la oe. A ia e iloa, la e faamasino mai lou itumalo. La e faamasino mai lou itumalo. O mataupu uma e avatu i le Palemene, e avatu i le loto mama. Ioe, e mama lava mataupu e avatu i totonu o le Palemene, po o le Maota o le Palemene, ina ia fai ai se finagalo o le Palemene. O le finagalo lena o le Afioga i le Palemia. Mataupu uma e avatu i totonu, ia, e mama. Ioe, e mama. Ia, tuu i le faamaoni o le tatou vaega o le SROS, ioe, o lea e faatinoina tulaga ia. A i ai foi le tagata faigaluega o le SROS e pei o le a taumafai e faasese ni result e aumai, ia, e le lelei lau mea na e fai pe a faapea o le a e taumafai e faasese. Aua e le o mailoa i ai po o ai na test analeila i le aoauli. E le o mailoa i ai. Ioe. Pei o le tulaga lena. Se i maua lava se tala po o ai na test, a o ai latou e le i faia ni test, pe na teena tulaga e fai ni test. Tulaga na i le mataupu. O le mataupu lona lua ou te fia faasoa i ai, ou te iloa ua tofu silafia si o tatou atunuu i le mataupu lea. Tatou te toe faasoa ai foi i se taimi. A o le mataupu lona lua ina ua laga e le Minisita o Tupe Maua, o Tupe Maua,